Halo guys, di video kali ini aku mau main kembang api, tapi cuma satu aja ya, soalnya pas ini tuh kita udah ini ya, udah ngepasang ada berapa ya, 3 ya. Aku 2, bintang 1, soalnya bintangku gini ya, artinya ininya ke atas dasar. Aku takut. Aku udah lilin. Apa cuma satu aja? Iya, aku takut. Halo guys. Awas. Yuk. Halo guys. Kembang api. Kembang. Aku pakai baju ngaji ya. Iya, tak. Menurut kita apa? Kita nungguin ini ya, ini. Naon? Ada dek kembang api. Iya. Takut. Iya nih. Langsung tuh. Dani, udah. Kita ngebakar yuk. Kita tiup. Jangan bawah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bisa panas. Wah. Udah ya guys, jangan lupa like, comment, dan share guys.